Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Жәларбжьаратәи аславиантә академиа алахәыла, Аԥсны апатриот Иури Воронов илшамҭақәа рацәоуп ҳаԥсадгьыл аҿаԥхьа. Зегь раасҭа Аԥсны азы иануадаҩыз иара Владислав Арӡынба ивараҿ дгылан, дазықәԥон Аԥсны ахьыԥшымра аиура. Имшира аҽны Иури Воронов иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Аҭҵаарадырратә ус инаваргыланы, Иури Николаи-иԥа дполитикын. Аԥсны ахьтәы парламент ҳәа хьӡыс изауз Жәлар Реизара адепутатс дыҟан. Дахьықәгылалакгьы еснагь 90 шықәса рзыҳәан оума, уи ашьҭахь оума, Аԥсны аинтерес ихьчон. Аибашьраангьы иара ипублицистика, иара иқәгыларақәа, Москва дцама, Санкт-Петербург дцама, афильмқәа рҿгьы ижәбахьеит. Институтк иазыҟамҵазар ҟалап иара иҟаиҵаз убри аганахьала Аԥсны аинтересқәа рыхьчара азыҳәан. Убри аҟынтә ихьӡ кашәар ақәым, ҵарауаҩ дуны даанхоит, пату ақәуп иара иҭынха. Иури Воронов авторс дрыман акымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Даараӡа иубартә еиԥшын аусумҭақәа аԥиҵеит. Зыда ԥсыхәа ыҟам, кавказҵааҩцәа рзыҳәа зыда ԥсыхәа ыҟам аусумҭақәа аԥиҵеит. Москва аспирантура санахысуаз, Иури Воронов адоктортә диссертациа анихьчоз салахәын. Уҩыза сымбац сара. Избан акәзар, Қырҭтәылантәи адагьы, Москва инхозгьы ақырҭуа ҵарауаа ааит абри адоктортә диссертациа рмышьҭырц азыҳәа. Рызегьы иқәгылон. Иара рызегьы аҭак риҭон. Аҭак риҭон асовет иалаз абри зыбжьы зҭиуаз ауаа, аҵарауаа, археологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа агәра ргартә еиԥш. Иури Николаи-иԥа дҭадырхеит сентиабр 11, 1995 шықәса рзы. Ацәгьоура ҟазҵази еиҿызкаази шьақәыргылан. Иури Воронов ихьӡ рхуп Аҟәатәи амҩадуқәа руаки абжьаратә школи. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.